Lo matou Tama e o le lagi, i le suafa manumalo o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua atu lau fanau i ou luma i lenei itula o lau Sapati paia. Matou te faafetai i lau afio, faafetai mo mea uma e tele ua e faia mo i matou. Faafetai mo le ola ua e aumaia le manava ola, puipuiga a lau Agaga Paia ma au o le lagi. Faafetai mo le aumaina o i matou i le savaliga i lena Sapati, se i paia mai lenei, i lena vaiaso, se i paia mai lenei Sapati paia. Faamolemole matou te augani atu ia faatasi mai le Agaga Paia ia te i matou, ina ia aoao, aoai, faatonu mai, faapoto mai i le amiotonu, ina ia mafai ona matou manino ma mautinoa lau upu i lenei itula, fai ma laveai e fesoasoani a o matou savalia le laasaga o Iesu Keriso i lenei paneta. Faamolemole Tama faatasi mai, aoai, aoao mai lau afio ae faalogologo lau fanau, siitia Iesu Keriso, i le suafa manumalo o Iesu ua ole ma valaau atu ai nei. Amen. Ia, o le tatou vaega lona tolu o le tatou feau i lenei Sapati, o le nuu o le Atua ma le aso o le togiola. O le a tatou vaavaai i le vaega le nuu o le Atua e faia i le aso o le togiola. Sa tatou paia le mataupu muamua, ae o le a tatou faasolosolo auiliili atili atu i le vaega le nuu o le Atua e faia i le aso o le togiola. Se i tatou liliu i le Levitiko 16. Levitiko le mataupu 16, alo na fuaiupu e 29. Levitiko le mataupu 16, alo na fuaiupu 29 ma le fuaiupu e 30. Levitiko 16, fuaiupu e 29 ma le fuaiupu e 30. A oo i le 7 o masina, o le aso 10 o lea masina, ia puapuagatia ai outou e outou, aua tou te faia sina galuega, e se tama o le eleele, po o se tagata, auā o le aso lea e fai ai le togiola mo outou, e faamamaina ai outou, ina ia mamā outou i luma o Ieova, i a outou agasala. Ma le upu a le Afioga a le Atua, o le aso lea e faapuapuagatia ai outou e outou, aua ne i faia ai se galuega e tasi, tama eleele po o se tama e aumau, auā o le aso lea e fai ai le togiola mo outou, e faamamaina ai outou, ina ia mamā outou i luma o Ieova, i a outou agasala uma. O le aso o le togiola. I ona po ua mavae e pei ona tatou suesueina le upu a le Afioga a le Atua, o le aso lea e faapuapuagatia ai outou ai, e outou. Se i tatou vaavaai i le Isaia 58 lona fuaiupu e 3. O le molimau o le tusi a Levitiko fai mai, o le aso lea e faapuapuagatia ai outou e outou. Tatou vaavaai i le Isaia 58 lona fuaiupu e 3. Isaia lona mataupu e 58. Isaia lona mataupu e 58. Se a le mea ua matou faalagatogi ai, ae e le silasila mai? Se a le mea ua faatigaina ai matou e matou, ae e te le silafia? Faamuta, o le aso e lagatogi ai outou, ua outou matua le fiafia, ua outou faatamoe ma outou galuega uma. Le aiga o le Atua sa latou faia ia le sauniga lea o le anapogi i le Isaia lea mataupu e 58 faafofoga. O latou tali ia Iesu Keriso, o le latou tali i luma o le faamasinoga. Mai se a le mea ua matou anapogi ai, ae te le silasila mai? Se a le mea ua faatigaina ai i matou e i matou, ae te le silafia? Ae silasila i le mau, fai mai, se a le mea ua matou anapogi ai, ae te le a? O le a le mea lea e faia e le nuu o le Atua i le mau lea? Anapogi, faafofoga. Ua toe aumai nei le faaupuga, a ua sui, ua liliu le faaupuga. Faafofoga, se a le mea ua matou anupogi ai, ae te le silasila mai? Se a le mea ua matou a faatigaina ai matou e i matou, ae te le silafia? O le fesili, o le a le faatigaina o i matou e matou le mau lea? O le anapogi. O le anapogi o le faatigaina po o le faapuapuagatia. Se i tatou toe o i le Esera e 8 lona fuaiupu e 21. Esera ma lona mataupu e 8. A lona fuaiupu e 21. A maua faitau, ona ou talaina lea o le anapogi i le mea i le vaitafe o Aava, ia faatigaina i matou e matou i luma o lo matou Atua, e saili mai ia te ia se alatonu mo matou, ma o matou tamaiti, ma a matou mea uma. Faafofoga le mau. Ona ou talaina lea o le anapogi i le mea i le vaitafe o Aava, ia faatigaina i matou e matou i luma o lo matou Atua. I le mau lea i le tusi o Esera mataupu e 8 lona fuaiupu e 21, ua faapea nei ona faasilasila e Esera le anapogi i le nuu. Ae fai mai le upu a le Afioga a le Atua, ina ia faatigaina i matou e ai? E i matou. Lona uiga, o le upu lea faapuapuagatia ai outou e outou, pe faatigaina outou e outou, i le Isaia 58 fuaiupu 3 ma le Esera 8:21, o lo o tautala i le a? I le anapogi. Ae vaaia i le gagana Eperu, le original language, le sau e le upu lea puapuagatia, faatigaina, faatigaina, o le upu Eperu e tasi, ae ese lona faaliliuga i le faa-Samoa. Amen? O le upu lea, o le afflict our souls, faa-Peretania. Where have we fasted? Wherefore have we afflicted our souls? I proclaim the fast, that we might afflict ourselves before our God. Leviticus 16:29. On the 10th day of the month, for on that day shall the priest make an atonement. Ye shall afflict your what? Souls. Lona uiga, i le faa-Peretania, o lo o consistent le faaaogaina o le upu lea, afflict. Amen? Ae i le faa-Samoa, e ese lona faaliliuga i le Levitiko 16:21, ua taua o le puapuagatia. Ae i le Isaia 58 fuaiupu 3 ma le Esera 8:21, ua taua o le a? Faatigaina, a o le upu Eperu lava e tasi. Ae o lo o tautala uma mau ia, o lo o tautala i le a? I le anapogi. Amen? Anapogi. O le a le mea e taua o le anapogi? Faatigaina. Faatigaina faapefea? Leai. Ua le taumafa. O le tusa o le masani lea tatou e pei ona aoaoina i le Tusi Paia, ua le aia ia mea taumafa ina ia faapea ona faamalosia le a? Faamalosia le tino. O le aso la o le togiola, po o le Day of Atonement, o le vaega le nuu sa fai i fafo, a o i ai i totonu le faitaulaga sili i totonu o le malumalu, o le a? Sa anapogi ma tatalo i luma o le Atua. O lona uiga, e oo loa i le 1844, ona a lea? Aua o le 1844, tausaga e 1844, na? O le a le mea na amata i le 1844? Na amataina ai ona faamamaina le malumalu i le lagi. Na amata ai loa le a? Faamasinoga suesue i le lagi. Ua sailiili loa i le lagi, ua fofola, ua fofola tusi. Ae o le taimi lea, e pei o le ata faatusa na maua mai i le falefetafai ona po mavae, sa anapogi ai, sa anapogi le nuu o le Atua. O lona uiga, e paia loa le 1844, ona a lea? Ua tatau ona anapogi le fanau a le Atua. Amen? Ia, Ua fia tausaga talu mai le 1844 seia paia mai le taimi lenei? 1844, 1944, ia, ua 100 tausaga. Ua ova ma le a? Ua ova ma le 100 tausaga, e i ai se isi e mafai ona anapogi leai se meaai i le 100 tausaga? O le a le uiga faaata o lea mea? Faafofoga. Anapogi mai le a? O le aoaoga a le Afioga a le Atua, se i tatou manino po o le a le mea e tupu lea i le 1844, o le a le aoaoga a le Atua e tusa ma le mea e tatau ona fai e le nuu o le Atua pe a oo i le aso o le togiola. Ia o le malamalamaaga e maua mai le a? I le fale fetāfai. Le Atua e, paia ou ala, o ai se Atua sili e tusa ma le a? Ma le Atua. Faa-Peretania, thy way, O God, is where? It's in the sanctuary. O ala o le Atua o lo o totonu o le a? O le fale fetāfai. Lona uiga, e tatou te malamalama i ala o le Atua, i aoaoga a le Atua, e tusa ma lona finagalo mai le Afioga a le Atua, e maua i totonu o le a? E maua i totonu o le fale fetāfai. E lua auala na aveina ai ma teuina ai agasala i totonu o le malumalu, lea sa tatou vaavaai muamua. O le a le auala muamua? O le auala muamua o le toto o le tamai mamoe. Amen? Toto o le tamai mamoe, aumai e le faitaulaga, ona faasausau laia i le a? I le ie puipui, ua faamagaloina agasala, ae le i faagaloina. O agasala o lo o i totonu o le a? O le record i totonu o le fale fetāfai. Le gata i lea, o le isi auala na aumai ai agasala a tagata i totonu o le fale fetāfai, o le ai. Sa taumafa le faitaulaga lea, le meat lea sa faapea ona fasia i fafo o le fatafaitaulaga, na aumai lea i fea? I totonu o le malumalu. O le fesili, o fea tonu o totonu o le malumalu na aumai ai? O le mea paia. Na taumafa e le faitaulaga i totonu o le mea paia. O le ata ua fai, ua ave a tatou agasala, ua tuu agai i luga o le a? O le faitaulaga, o le faatusa o ai? O Iesu Keriso. O ia sa le agasala, ua fai o ia ma agasala ina ia faapea ona laveai ai ai ia i tatou. Amen? O lona uiga, o i le itu lea, i fafo o le lotoa, ma totonu o le fale o le time frame faatusa lea, sa taga ai sa taga ai ona ai manu mamā. Amen? O le a tatou suesue, tatou vaavaai i le Levitiko e 6 ona fuaiupu 24 seia oo i le 26. Levitiko e 6, ona fuaiupu e 24, seia paia le fuaiupu e 26. Faafofoga, ua fetalai mai foi Ieova iā Mose, ua faapea mai, ina fai atu ai, fai atu ia iā Arona ma ona atalii, ia faapea atu, o le tulafono lenei o le taulaga mo le agasala, o le mea ua fasi ai le taulaga mū, e fasi ai foi le taulaga mo le agasala i luma o Ieova. E sili ona paia lea. O le faitaulaga na te faia le taulaga mo le agasala, o ia lava na te ai ai, e ai ai i le mea paia i le lotoa, o le fale fetāfai, o le faapotopotoga. O le poloaiga lea a le Atua ia ai? Ia Mose ave ia Arona ma lana fanau, o i latou sa fai ma faitaulaga o le fale fetāfai. Latou te aia pe taumafa i le a? Le tino o le manu i totonu o le mea paia ma le lotoa. Amen? Esoto e 25 lona fuaiupu e 33. Se i tatou vaavaai le tusi o Esoto. A o lona mataupu e 25. A o lona fuaiupu e 33. Esoto e 25 lona fuaiupu e 33. Faafofoga. E tolu ipu faaofuofu e pei o sekati, o le pona foi atoa ma le fuga i le maga e tasi, E tolu foi ipu faaofuofu e pei o le sekati i le tasi maga, o le pona ma le fuga, ia faapea i maga e ono e o atu nai le a? Tuuga lamepa. A e vaavaai lelei i le tuuga lamepa lea sa i i, le fitu vaega o le lamepa sa i totonu o le mea paia, sa i ai ia. Sa i ai almond, sekati. E tau faa-Samoa le sekati. Ua ou le iloa po o le a le uiga o lena upu sekati. Ia lea ua ou iloa. O le a? O le almond. Le gata i lea, tatou o i le Esoto 28 fuaiupu 34. Esoto 28. Alo fuaiupu 34. Esoto 28, 34, faafofoga. O le tagitagi auro ma le rimoni, o le tagitagi auro ma le rimoni i tafatafa o le ofu talaloa e faataliolioina ai. O le tagitagi auro ma le a? Rimoni. Ia lea ua tatou iloa le mea e tau o le rimoni. O le a le rimoni? Pomegranate. Amen? O le pomegranate. Sa fai ma mea tagitagi i le ofu o le faitaulaga. Le gata i lea, tatou liu i le Esoto 25 lona fuaiupu 30. Esoto 25 lona fuaiupu 30. Esoto lona mataupu 25 lona fuaiupu 30. E te laulauina foi i luga o le laoai, o le areto e laulauina i luma i le aunoa i ou luma. Faafofoga, i luga o le a? O le laulauai sa i ai le a? Areto. Lona uiga, i totonu o le mea paia, i ofu po o laei o le faitaulaga, o lo o tautau ai a? Pomegranate. Le gata i lea, i i le a foi, i le tulaga tuugalamepa, o lo o i ai le a? Almonds. Le gata i lea, i luga o le laulau, sa tuuina ai a? Areto, ma le ofu o le a? O le faitaulaga sa i ai a? Ia, lona uiga, le gata i lea, o le mea taumafa sa faapea ona taumafaina le faitaulaga, o le a? O le meat. Lona uiga, sa taumafa le meat i fafo, toe taumafa i fea? I totonu o le mea paia. Now, tatou te iloa, o le sauniga i ona po ua mavae, o sauniga a? Faatusa, o sauniga faiata. E le o i ai la se meat i le lagi, e le o taumafa Iesu i se meat i le lagi, ae o le a? O le ata o le a? O le tino o Iesu ua avea e Iesu le a? Taulaga, ua taumafa Iesu i le a? E le o taumafa Iesu i ona po ua mavae sa taumafa ai ai ia faitaulaga, ina ia faapea ona ave o latou tino le agasala sa faapea ona sa tatau ona tatou feoti ai. Amen? Ae i le talaaga o le falefetafai, tatou te iloa ai le time frame e allow ai le a? Allow ai le meat mai le taimi o Noa, seia paia le taimi o Iesu Keriso, seia pasi atu i le taimi o tausaga o le pogisa, a o i ai Iesu i le falefetafai i le lagi, i le mea paia, seia paia le tausaga e 1844, o le taimi lena o le a? A o le i oo i le taimi o le faamasinoga, o le taimi lena o le a? Mai le taimi o Noa, seia paia Iesu, seia paia le tausaga o le pogisa, seia paia le 1844, o le taimi lena o le a? O le taimi lena o manumamā. Amen? Sa faataga ai ona taumafa manumamā o lo o maua mai totonu o le falefetafai, le vaega o le health message. Amen? Ae faapefea le mea sili ona paia? Ae suesue le mea sili ona paia, o lo o i ai le a? Le pomegranate. O lo o i ai a? Almond. E te manatua le tootoo o Arona lea sa faapea ona tupu mai ia almonds. Na fua mai almonds ae le i ai se niaa. Le gata i lea, o le a le isi mea la i totonu o le mea sili ona paia? O le manai. Ae i ai le mea ua misi. E te fiu e sue i totonu o le mea sili ona paia, e leai se a? E leai se meat. O lona uiga, Na gata i fafo o le time frame o le a? O le mea paia i le taumafaina o le, o le meat. Ina ua ulufale le faitaulaga i totonu o le mea sili ona paia, uma loa ona taumafa le a? Ae ua sui loa le a? O le a la le meaai lea ua misi? O le a la le vaega a le nuu o le Atua e fai i le aso o le togiola? Anapogi. A o le a le anapogi ma le a? Ma le meat. Ua aveese le latou diet lea, le meat. Amen? O lo o maua mai totonu o le a? O ala o Ieova i le fale fetāfa'i. O le ata o le manai o le toe faatepa lea o i tatou e le Atua i le malaga mai fea? I le malaga mai Aikupito. Se i tatou vaai i le Salamo e 78, a lona fuaiupu e 25. Salamo lona mataupu e 78. Salamo e 78, a o lona fuaiupu e fia? 25. A maua, faitau. Salamo lona mataupu e 78, a o lona fuaiupu e 25. Na aai tagata i le mea e ai ai e malosi. Na ia tuuina atu ia te i latou le mea e ai ai latou te maona ai. O lo o tautala agai i le malaga mai fea? Mai Aikupito se i paia ia Kanana. Ae fai mai le upu a le Afioga a le Atua, na aai tagata i mea e ai ai e malosi. O a mea ai e na faga ai e le Atua le nuu o Israelu mai, mai, mai Aikupito se i paia Kanana? O le manai. Ae fai mai le upu a le Afioga a le Atua, sa ai latou mea ai, ai ai a? E malosi. O le manai o le a? O le ata lea o le? Yeah, o le ata lea o le vegetarian diet. Amen. Le maua i totonu o le a? O le fale fetāfa'i. La i ai le pomegranate, la i ai le nuts, la i ai le a? Grains. Fruit, nuts and grains. I totonu o le mea sili ona paia. A ua aveese, ua remove e le Atua le a? Le manu mamā, auā ua tatau ona toe foi i le toe fuataina. Amen. O a sauni le nuu o le Atua o le a o i totonu o fea? Kanana fou. A ua aumai e le Atua le ata, le ata o le manai, faafofoga le faaliliuga faa-Peretania, and had rained down manna upon them to eat, had given them of the corn of heaven. Man did eat what? Angels' food. Amen. Man did eat angels' food. He sent them meat to the what? O le a le uiga o le upu lea meat i? Meaai, food. Amen? O le a la le angel food? Vegetarian. E vegetarian ia agelu. Amen? E le ai manu ni agelu. E taua le upu o le Afioga a le Atua o le a? O meaai e malolosi. Amen. Pei ona fai atu i ona po mavae. Saka, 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 saka le mamoe i le lagi. E fiu e saka le mamoe, a ata mai le mamoe. Aua e leai se tagi, leai se loimata, leai se faanoanoa. Leai se oti. E le pe. Amen. Angel food. O le a le ata lea e taumafai le Atua e aumai i lana fanau i nei ona po. E oo loa i le 1844, ua sifi mai le galuega a le faitaulaga sili, mai le mea paia seia o le mea sili ona paia, amata lona anapogi le nuu o le Atua, ma tatalo, saili le Atua, auā ua amata ona faamamalumalumalu, ua leai se meat i le diet. Amen? Angel food. 1844 o le taimi o le toe fuataina. Galuega e 3, 20 ma le 21, lea sa tatou vaavaai ai. O le ata o le falefetafa'i i le lagi, o le ata lea o le a? O lo o tatou tautala i le diet i le taimi lenei. O le ata lea i le taimi o le taimi o le mea paia, o le taimi o lo o faapea ona mafai ona ai ai le a? Le meat, po o le clean meat. A o le taimi o le mea sili ona paia mai le 1844, ua sui ai loa le diet a le fanau a le Atua. Amen? Anapogi ma tatalo, le aoga a le Afioga a le Atua, faapuapuagatia outou, tatalo. Se i tatou vaavaai i le Salamo e 51 le fuaiupu 16. I le tatalo a Tavita. Salamo e 51. A lona fuaiupu e 16 ma le 19. Salamo e 51, 16, se paia e fuaiupu e 19. Ana e finagalo ia e ua ua atu lava, ua e le fiafia i se taulaga o taulaga i le Atua le loto momomo lea, le Atua e, te le inosia le loto momomo, ma le loto mutimomoi ia. Ia e faamanuia mai Siona i lou finagalo alofa, ia e ia te au Ierusalema. Faafofoga le fuaiupu 16. Auā ua e le finagalo i se taulaga, ana e finagalo i ai po ua ou avatu lava. Tatou faafofoga. Ua e le fiafia i se a? I se taulaga mu. O le fesili, i le fale fetāfa'i fou, fale fetāfa'i i le lagi, o toe fai ai ia ni taulaga mu? Leai. Ae o le aso o le togiola, sa fai ai le a? Sa fai ai taulaga mu i le aso o le togiola. Ae ua le toe i ai ni taulaga mu i le fale fetāfa'i fou, fale fetāfa'i i le lagi. Fai mai lea i le upu a le Afioga a le Atua, auā ua e le finagalo i taulaga, ona e finagalo i ai po ua e avatu lava, ua e le fiafia i se taulaga mu, o taulaga i le Atua o le loto a? O le loto momo lea, ma le a? E te le inosia le loto momomo ma le nuti momoia. Ia e faamanuia mai i Siona i lou finagalo alofa, ia e atiae pā o Ierusalema. O lona uiga, o le upu a le Afioga a le Atua, fai mai, ua le toe i ai nei ni a? Taulaga mu, a o le taulaga e tatau ona ave i luma o le Atua i le aso o le togiola, o le a? O le loto momomo ma le loto a? Loto nuti momoia. Ua fai le anapogi. Ua ave i luma o le Atua le loto a? Momomo ma le nuti momoia i le taimi o le le taimi o le aso o le togiola. Leai, ua tuu le meat, ua alu i luma o le Atua i le tatalo, i le loto momo ma le loto nuti momoia. Le gata i lea, faafofoga i le Roma 12 fuaiupu 1 ma le 2. Roma o mataupu e 12. Alo fuaiupu 1 ma le 2. O lenei le ausoe, o te aioi atu ia te outou, ona alofa mutimutivale o le Atua, ia outou tuuina atu o outou a? Tino i le Atua, o le taulaga ola. Ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua, o mea ua lelei, ma le malie, ma le atoatoa. Faafofoga le fuaiupu muamua, o le taulaga ola, ia outou tuuina atu outou a? Outou tino i le Atua o le taulaga ola. I le taimi o le togiola, sa fai ai le a? Le taulaga mu. O le taulaga mu o le taulaga ola, ina ia ave i luma o le Atua. Ua le toe i ai la se taulaga mu po o se taulaga ola, e pei ona i ai ona po ua mavae, ae ua sui le a? I le loto momomo ma le loto nuti momoia, o tatou tino foi ua ave i luma o le Atua, o le a? O le taulaga a? O le taulaga ola. Amen. Viia le Atua. Tatou tausi i le malumalu o le Atua. Faapea ona fai ma taulaga mu, faafofoga i le muamua Peteru e 42. Liliu muamua Peteru lona mataupu e 4 lona fuaiupu e 12. Muamua Peteru lona mataupu e 4, a o lona fuaiupu e 12. E fai ma tofotofoga ia te outou, peiseai o se mea fou ua oo ia te outou. Faafofoga le fuaiupu. Le aupele, aua tou te ofo i le tofotofoga pe o le a? Pe o le afi. O le a la le taulaga mu lea e tatau ona ave i luma o le Atua? Aisea e mu ai? O le loto nuti moia ma le a? Loto momomo. Ua fai ma taulaga mua e ave i luma o le Atua, ina ia avea o tatou tino e fai ma taulaga ola e ave i luma o le Atua. O le taulaga ola lea, e a? E paia ma malie i luma o le Atua, ae e i ai isi taimi e pei ai a? E pei ona fai mai le mau, faafofoga le mau. Le a le upu a le Afioga a le Atua? E pei o le afi. Le taimi lea o le a fai ai le test, o le a aumai ai le test le whanau o le Atua, e tele tagata e faalogo atu e pei e mu, e faigata lea, le anapogi mai lea, mai le meat, e le faigofie, e faigata, e pei o le afi. E leai se isi o tatou e teitei tuu le lima i lea, i le afi, e mu ai. O lona uiga, o le taulaga mu la lea, o le taulaga ola, o le taulaga lea o le tuuina atu o le loto ina ia nuti momoia ma momomo i luma o le Atua, ma le tino o le a? O le taulaga ola. Ae le faigofie. Amen? E usitai ona faamāina lea o agasala i le Levitiko 16 fuaiupu 30. Mea lea e tupu i le aso o le togiola, le aso o le anapogi, o le aso o le tuuina atu o le ola soifua i le tino ma le agaga i luma o le Atua. O le mea alofa a le Atua ina ua oo i lea lava tausaga. O le a la le mea alofa a le Atua lea sa aumai mo lana ekalesia ina ua oo i le 1844? Feau a agelu e toatolu, faamasinoga, health message, ma. E i ai le mea alofa na aumai e le Atua ina ia faapea ona faatumauina ai le aoaoga o lo o maua i totonu o le fale agaga valoaga. O le agaga valoaga. Se tatou vaavaai la. E faatumauina ea e le agaga valoaga ia le aoaoga lea e maua mai totonu o le fale fetāfai. Se tatou faitau faatasi. Again and again, I have been shown that God is trying to lead us back step by step to his original design, that man should subsist upon the natural products of, among those who are waiting for the coming of the Lord, meat eating will eventually be done away. Flesh will cease to form a part of their diet. I cannot think that in the practice of flesh eating we are in harmony with the light which God has been pleased to give us. All who are connected with our health institution especially should be educating themselves to subsist on fruits, grains, and vegetables. If we move from principle in these things, if we as Christian reformers educate our own taste and bring our diet to God's plan, then we may exert an influence upon others in this matter, which will be pleasing to who? To God. Ina ua paia le 1844, le upu a le Afioga a le Atua, i totonu o le fale fetāfai, ona sui loa lea o le a? Ua sui loa lea o le mea taumafa. Ua amata ona anapogi le whanau o le Atua mai le a? Mai manu mamā. Ua amata ona toe faafoi e le Atua le aiga o lana whanau i le a? I le original plan. Ina ia saunia le whanau o le Atua, toe foi i le plan lena ia aveina mai Kanana, mai Aikupito se paia Kanana, ia faamasani latou ona taumafa ia i mea ai a agelu, auā o le a latou o agai totonu o le a? O Kanana fou. Amen? Toe aumai e le Atua le a? Toe aumai e le Atua lana auauna i le taimi lava lea, ina ia faatumau ma faamau lea le aoaoga a le Atua ma le Tusi Paia. Amen? Lea ua ova ma le 100 tausaga o lo o faapea ona tetee lava le whanau a le Atua i le vaega o le feau. Po le a le independent movement, po le a le konifelenisi, po le a le ekalesia e fai mai o i latou o Aso Fitu, o le toe afio mai, a o le toatele o i tatou, o lo o tatou a? O lo o tatou tetee i le feau na aumai le 1844. Faafofoga. Again, I refer to the diet question. We cannot now do as we have ventured to do in the past in regard to. It is made particularly so in the curse which God has pronounced upon the herds of the field. because of man's transgression and sins, the disease upon animals is becoming more and more what? Common. And our only safety now is in leaving meat what? Entirely alone. 1844. Over 100+ tausaga. It is in eating meat so largely in the country that men and women are becoming demoralized, their blood corrupted, disease planted in their systems. Because of meat eating, many die, and they do not understand the cause. Upu a le Afioga a le Atua. Agaga o valoaga. The light given me is that it will not be very long before we shall have to give up using any what? Animal food. Even milk will have to be discarded. Milk. Heard of soya milk? Manaia lava le soya milk pe a masani ai le taste. Viia le Atua. Disease is accumulating rapidly. The curse of God is upon the earth. Upu le Afioga a le Atua. Expired. Meat eating should not come into the prescription for any invalids, from any physicians, from among those who understand these things. Disease in cattle is making meat eating a dangerous matter. E vaavaai nei i current affair ia ua sau fafo, le gata le bird flu, swine flu, e i le horse, some sort of horse disease. Ua, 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 ua mama'i i'a, ua mama'i manu felelei, ua mama'i mea uma. Fai mai manu, ua ou le mana'o e te aia a'u. Amen. Ua ou ma'i. Taletale mai si manu, ae fai mai le Samoa, aumai pea lou vae o te aia. Amen. The Lord's curse is upon the earth, upon man, upon beast, upon the fish in the sea. The diseased flesh of these dead carcasses is sold in the marketplaces, and disease among men is the sure what? Sure result. Ou te iloa e foliga mai o isi taimi tatou te le tatou te le vaaia i le manu o le mea ua oti. Ah, o le mea ua pe, ua oti, ua pe, ua uma. Pau lava le mea tatou te vaai ai, o le taimi lea e alu ai i totonu o le falai, tuu i ai sina fa, mea fa, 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 e faamanoni ai, ona a lea? Ona manaia ai lea. Silafia i Niu Sila, e i ai le restaurant lea sa mauaina o fafagaina tagata i meat o le pusi. Ah, manatua? Ia le close down i o Aukilani a. Manukau. Tusa po o le a le mataga ma le iaki o le meaai ma le meat. Pau lava le mea saina o le togi ai o nai mea faamanogi, fai mai lea o le Samoa, yum! A o le oti! Yeah. Talofa sei mai le tagata Samoa la e fafagaina ai e tatou atunuu. Pulmonary diseases, cancer, tumors are startlingly common among what? Animals. It is true that inspectors reject many cattle that are diseased, but many are passed on to the market that ought to have been what? Thus, unwholesome flesh has gone on the market for human consumption. In many localities, even fish is unwholesome and ought not to be what? Used. This is especially so where the fish come in contact with the sewage of the last cities. Fia tagata le lalolagi? Fia tagata le lalolagi? 7 piliona. Ah. E manatunatu le 7 piliona lena. O fea la e alu ai ia le... Ia le alu uma le sami. O ai la e aia? Ai e ia. 7 piliona tagata. Le iloa pe o faalua pe faatolu i le aso. Faalua faatolu na times 7 piliona e alu le sewage. O ai la e aia? E ai e le i'a. Ia, e alu atu Samoa fiafia e ai. The fact that meat is largely diseased should lead us to make strenuous efforts to what? Discontinue its use entirely. The indulgence of unnatural appetite, whether for tea, coffee, tobacco, or liquor, is intemperance. The eating of food that does not make good blood is working against the laws of our physical organism and is a violation of what? Of the law of God. The cause produces the effect. Suffering, disease, death are sure penalty of what? Indulgence. Faamai. Ua ma'i manu. O ai nisi e mafai ona faatumauina lea aoaoga? Tatou o i le tusi o Iopu, alo mataupu e 12. Fuaiupu e 7. Iopu e 12 fuaiupu e 7 ma le 8. Te silafia, e i ai ia faamai fou ia e omai, e foliga mai e maua mai manu. E i faamai fou ua amata ona omai totonu o tatou foi, o lo o taumafa e tagata, e foliga mai e omai manu. Se tatou vaavaai, fuaiupu e 7 ma le 8, tatou faitau faatasi. Ae peitai, inā fesiligia i manu vaefa, latou te le aoao mai ia te oe, ma manu felelei, latou te faailoa mai ia te oe. Pe ia tautala i le laueleele, e aoao mai o ia ia te oe, e faamatala mai foi ia te oe e i'a o le sami. Ma e le talitonu fesili lea. Fesili i le manu felelei. Mai le manu felelei. E i le flu. Fesili i le puaa. O au lea. O au lea mai. Fesili i le moa. Fesili i le mamoe. Fesili i manu felelei ma manu maefa, manu o le lalolagi. Fai mai manu o le lalolagi ua mama'i matou. Amen? A e le talitonu i le upu o le agaga valoaga, a e le talitonu i le aoaoga a le Atua mai le fale fetāfa'i ma le afioga a le Atua, ia talitonu ia ia i manu. Amen? Ia o le faamanuiaga la, ia tatou faamalolosi i le talalelei ua aumai e le Atua mo i tatou. Viia le Atua? Mata'u i le Atua ma ave le viiga. O le a le ave o le viiga? Ia outou vii atu i le Atua i o outou tino ma outou outou agaga, i le feau a le agelu muamua, ia outou mata'u i le Atua ma ave le viiga. O le ave o le viiga e magalua. O le ave o le viiga e a? I le tino atoa ma le a? Ma le agaga. I le taimi o le togiola, o le aso o le togiola, o le taimi lea e tatau ona ave o tatou agaga i luma o le Atua, o le loto momo ma le loto a? Tuuimomoia, nutimomoia, le gata i lea, o tatou tino e fai ma taulaga, taulaga mu i luma o le Atua. O le ave lea o le viiga, o le a? O le itu faaleagaga ma le itu faaletino, tuufaatasi. Ona maua ai lea o le feau lea, ia outou vivii atu i le Atua, ave i le Atua lea, viiga, faaleagaga ma le tino. Viiga i le tino. Te iloa itupa o tamaitai fiafia tele afa i teuteu lea. Ia le tino. Ae o nisi taimi, e fiafia e teuteu na o le tino i mea e tuu i luga o le tino, e moi. Ae faale fiafia le teuteuina o le tino i le a? I le health. Yeah? Faapena foi le itupa o tamā. Ave le viiga i le Atua i le itu tino ma le agaga. O le a le aveina o le viiga i le Atua? 1 Korinito 3, 10 fuaiupu 31. Se tatou faitau. O lenei pe tou te ai pe tou te inu, po o se tasi mea tou te faia, ia outou faia mea uma lava ia viia ai le Atua. Ia outou vii atu i le Atua. Mai le upu a le Afioga a le Atua, o le ave o le viiga i le Atua, o le a? O le ai ma le inu. A fia ave e oe le viiga i le Atua, e lua vaega, o le itu faaleagaga ma le itu faaletino. A tatou avea le viiga i luma o le Atua i le itu faaletino, o le itu faaletino o lo o tautala i le itu o le a? Physical. Aua ne i faaleaga lea, le malumalu o le Atua. O le faaleaga le malumalu o le Atua, e faaleagaina e le Atua le tagata lena. Lona uiga, e tatau ona tausi le health. E faapefea ona tausi le health i le feau lea o le ave o le viiga i le Atua. Ia outou mata'u i le Atua, ave le viiga, ua oo mai le ituaso o le faamasinoga. E faapefea ona ave le viiga i le Atua i le tutino? Tatou te iloa le itu faaleagaga. Lea, le struggle, le victory over sin, le itu faaleagaga. A o le itu faaletino, o le tausi o lea, o le soifua maloloina. E faapefea la ona ave le viiga i le faaletino? Pe tou te a? A ai pe inu, faamamafa e Paulo le ai ma le inu. Aisea? O le vaivaiga lea a Atamu, vaivaiga lea tagata uma o lo o i fea? O lo o i luga o le paneta lenei. Ona aumai lea e le Atua le feau o le vaega lona lua o le feau a agelu toatolu, a le feau a le agelu muamua, ia outou mata'u i le Atua, ave le viiga, ua oo mai le a? Faamasinoga la, a o fai la le faamasinoga suesue i le 1844 seia paia le iuga o le aso o le togiola, ua tatou anapogi nei mai le a? Meat. Ua tausi loa e le tagata le a? Le soifua maloloina, ua aveese le clean meat, ua toe foi le original diet, ave ai loa le viiga i le Atua i le tino i mea ai ma mea inu. Amen? Po o se isi lava mea e fai, ia fai e viia ai le Atua. Viia le Atua. Aisea e ave ai le viiga i le tino ma le agaga? Aua e amata le faamasinoga e i ai le aiga o le Atua. Amen. E laututasi tatou uma i luma o le nofoa faamasino o lo tatou Matai o i le lagi. Anapogi ma tatalo ina ia taliaina ma faamamaina a tatou agasala mai le 1844 i le amataina o le faamasinoga suesue i le lagi, seia paia le taimi e iu ai le faamasinoga, e ave ai le viiga i luma o le Atua. O galuega e faia e le fanau o le tagata i le taimi o le togiola, o le anapogi ma sue le a? Faamagaloina o agasala i luma o le Atua. Amen? Taitoatasi ma tatou tutu i luma o le nofoa faamasino, ae tatou te mautinoa o Iesu le tatou laveai, o Iesu le tatou loia, o Iesu foi le tatou a? Faamasino. Ua taumafai le Atua i mea uma lava ina ia mafai ona laveai le fanau o tagata. Amen. Ae o lau filifiliga ma lau filifiliga, tatou te tutua i lena aso. Tatou te faafetai ma ave le viiga i le Atua e ala iā Iesu Keriso. I le vaega a le nuu o le Atua e faia i le taimi o le togiola, i le aso o le togiola, e pei ona tatou suesueina i lenei vaega o le Sapati, o le mataupu, o lo o i ai le a? Le agaga, le tino, saili ina ia faapea ona faamagaloina a tatou agasala, e oo loa le faamasinoga i lo tatou igoa, po o lou suafa, e mafai ona aveese e le Atua, le gata i faamagalo, ae faagaloina. E oo i le faavavau. Amen. Tatou mataupu lena i lenei itula, viia Iesu mo le togiola. O ai e talia le tatou feau i lenei itula o le Sapati o le Atua? Amen. Viia le Atua. Tatou tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, i le suafa manumalo o Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua o atu i ou luma i lenei itula. Faafetai Tama i le faamalamalamaina mai ia te i matou le vaega a lou nuu e faia i le aso o le togiola. Faamolemole Tama ia fesoasoani mai ia aumai ia te i matou le manumalo, manumalo i mea uma o lo o faapea ona vaivai ai i matou, ina ia mafai ona faatasia ma oe, e faavavau faavavau lava. I le suafa o Iesu ua ole ma valaau atu ai nei. Amene.